Hai teman-teman Assalamualaikum Untuk teman-teman yang pecinta ayam balado silahkan ikuti tayangan ini Di sini Uni akan membagikan cara membuat atau memasak sambal untuk ayam balado padang yang super nikmat sambalnya Dan Uni jamin ini tahan lama juga sampai besok masih enak Jadi langsung aja ikuti tayangan ini selamat menonton Happy cooking Nah pertama siapkan dulu yang Uni pakai berat 1 kg ayam Jadi yang Uni pakai ini ayam potong 4 namanya yang biasa dipakai untuk ayam pecel lele Karena Uni emang gak suka yang ayam yang terlalu besar Nanti ambil kulitnya dipisah begini karena kita akan ambil nanti air kaldu dari ayamnya juga Nanti kalau udah dicuci bersih dan dipotong sesuai selera nanti teman-teman bisa sisihkan Lanjut untuk bumbu yang dihaluskan untuk bumbu ungkep yang Uni pakai kurang lebih 5 siung bawang putih, 3 butir kemiri, lalu juga di sini Uni pakai 1 batang serai dan juga jahe dan lengkuas. Nanti tambahkan air secukupnya, lalu teman-teman bisa blender semuanya hingga sampai benar-benar halus. Nah, kalau udah di blender nanti teman-teman bisa pindahkan ke wajan dan kita akan uh, ungkep dulu ayamnya. Nah, di sini jangan lupa juga nanti teman-teman tambahkan juga garam tadi Uni lupa untuk memvideokannya. Tambahkan garam secukupnya aja. Lalu di sini air yang Uni pakai kurang lebih 400 ml. Tambahkan juga di sini daun jeruk dan daun salam. Lalu seterusnya tambahkan ketumbar bubuk di sini takaran ketumbarnya nggak uh, harus persis sama, jadi sesuai banyak ayam yang teman-teman pakai juga. Ini kurang lebih satu sendok makan. Lalu tambahkan juga di sini nanti kunyit bubuk atau teman-teman boleh pakai juga kunyit yang masih fresh. Nanti tambahkan juga lada bubuk atau merica bubuk ini secukupnya aja. Jadi boleh pakai boleh enggak lanjut juga Uni pakai kaldu bubuk yaitu kaldu bubuk ayam lalu teman-teman bisa aduk dulu biarkan nanti oh semuanya rata lalu teman-teman bisa tambahkan ayam yang telah kita cuci bersih dan dipotong Nah, untuk oh, ayamnya semakin besar ukuran ayam, teman-teman makin banyak butuh airnya. Jadi takaran airnya jangan berpatokan di resep, tergantung banyak ayam yang teman-teman gunakan. Lalu tutup dan kita ungkep karena ini cuma 1 kg ayam, kurang lebih ini ungkep 20 menitan. Jadi tergantung ya lamanya memproses ungkep Makin besar ukuran ayam makin lama prosesnya Antara 30 sampai 45 menit paling lama Nah kalau udah seperti ini udah matang ayamnya Sisihkan aja dulu matikan api biarkan tutup Jadi biarkan nanti bumbunya meresap dulu Selanjutnya kita akan haluskan untuk sambal ayamnya Di sini Uni pakai cabai merah keriting kurang lebih 110 gram Tambahkan garam secukupnya untuk takaran cabenya bisa sesuai selera masing-masing aja. Yang suka pedas boleh tambahkan rawit juga di sini. Nanti teman-teman haluskan. Nah kalau ini udah pecah-pecah seperti ini, nanti sebagian Uni ambil kulitnya. Jadi sedikit aja buat teman-teman yang pakai blender, nggak usah lewati aja langkah ini untuk mempercantik aja sedikit aja. Jadi Uni nggak banyak lanjut nanti uni haluskan selebihnya nah kalau udah halus seperti ini nanti tambahkan uni pakai bawang jadi bawangnya ini bawang merah aja teman-teman boleh pakai bawang putih kadang uni ada pakai bawang putih juga satu siung sampai dua siung ini bawang putih, bawang merahnya karena ukurannya kecil jadi terlihat lebih banyak untuk takaran semuanya silahkan lihat di deskripsi ya lanjut dihaluskan semua bumbu halusnya. Ini sebenarnya kalau masak begini jangan pelit dengan bawang merah agar nanti rasanya lebih enak. Nanti kalau udah halus dirasa cukup, teman-teman uh, bisa sisihkan bumbu halusnya. Lalu selanjutnya, teman-teman bisa panaskan nanti minyak secukupnya aja. Kita akan mulai nanti menggoreng ayam terlebih dahulu. Nah, Ayamnya, Uni, biarkan tadi terendam dulu dengan bumbu yang diungkep, lalu langsung aja nanti. Teman-teman goreng dengan api sedang cenderung kecil aja. Lanjut nanti, kalau udah nanti baliknya cukup sekali balik aja. Kalau bisa, yang penting apinya jangan terlalu besar di sini. Jadi, kalau dirasa nanti udah cukup matangnya. Nah di sini kalau untuk ayam balado jangan sampai kering ayamnya. Jadi kalau biasanya kalau kering itu akan uh, keras. Jadi sebaiknya menggoreng ayam kalau untuk ayam balado sebentar aja. Jadi nggak sampai garing. Nah kalau udah nanti tiriskan. Kita lanjut nanti pakai minyak yang sama tumis dulu yang ini pakai setengah buah tomat ukuran besar kalau yang pakai ukuran kecil teman-teman boleh pakai satu buah Nah di sini kita menumis hingga tomatnya layu. Kalau udah dirasa layu, teman-teman boleh tambahkan bumbu yang kita haluskan tadi. Ini sebenarnya yang Uni dapat dari penjual nasi kapau. Jadi dia infoin begini kalau sebaiknya kalau untuk bado apalagi kalau ayam itu enaknya ditumis dulu tomatnya. Lalu tambahkan kurang lebih 3 lembar daun jeruk, boleh dibiarkan utuh atau disuir-suir atau diremas dulu lalu di sini Uni tambahkan dua siung bawang merah yang diiris biar makin enak rasanya atau teman-teman boleh ganti juga dengan bawang bombay nah selanjutnya di sini air bekas kita mengungkep ayam tadi teman-teman jangan buang nanti masukkan ke dalam bumbu yang kita tumis kurang lebih sebanyak 200 sampai 300 ml Air bekas uh, ungkep ayam ini bikin nanti rasa cabenya atau sambal baladonya itu makin enak. Ini juga, ini dapat dari si penjual uh, nasi kapau. Lanjut setelah itu, tambahkan jika suka boleh pakai cuka makan dan juga kaldu bubuk. Jadi, di sini boleh pakai cuka makan atau jeruk nipis, atau enggak pakai pun enggak apa-apa. Yang suka pakai. Bawang putih sebenarnya boleh pakai bawang putih yang dihaluskan juga, ya. Ini selera aja. Lanjut setelah itu, nanti koreksi rasa. Pastikan ini sambelnya udah mateng. Nanti, antara minyak dengan cabenya udah terpisah. Itu pertanda nanti cabenya udah mateng. Nah, kalau udah, tinggal ditambahkan ayam yang telah kita goreng tadi. Nanti, diaduk hingga ayam tercampur rata dengan sambelnya. Ini pastikan jika kurang garam nanti teman-teman tambahkan garam dulu Lalu siap nanti teman-teman sajikan Nah seperti ini hasilnya Silakan teman-teman coba di rumah Semoga bisa menjadi inspirasi buat teman-teman di rumah Terima kasih telah menonton Sampai jumpa di resep berikutnya Assalamualaikum